Wel, croeso ato ni yma I gylch y Gwartheg ac dosbarth cyntaf yn ffair ea 2025 yw'r Heffrod Duon Cymreig a dwi'n cael cwmni Aled Roberts o fferm Garnedd Fowr Geirwen Sir Fôn. Aled, bore da. Bore da. Mae'n braf bod nôl yma boes ar faes y sioe yn Llanelwedd ar gyfer y ffair. Buan iawn mynd o rownd da. Ynddi fe. A brafiach byth gweld y Gwartheg yma nawr y dosbarth cyntaf yn cychwyn fan hyn, yr Heffrod Duon. A tair heffer o safon uchel gyda ni fan hyn. Oes, mae yna safon dda ofnadwy. Dwi wedi bod rownd y Leinsborough yma'n busnesu. Do fe wir. Gweld beth sy'n o gwmpas yna. Dim byd gyda tîm bersonol yn y ffair eleni, ond yma'n helpu dwi'n deall, oed? Na, dim byd leni, ond eisiau danos dau lo fory. Da iawn wir. Pob hwyl I ti gyda hynny, Aled. Ond yn ôl at y dosbarth cyntaf yma, fel wedi si tair heffer ddi Gymraeg gyda ni. Ac I ni'n gweld rhif 3 fan hyn nawr, teulu Williams, wrth gwrs o gwm tir mynach, Deo wrth i'n arwen mynach Gwenfair yn 90 yn pwyso bron iawn I 600 kilo ac yn heffer daclus iawn, Aled. Yndi, mae'n bwysau da am warthegyn du, yn wedi heffar. Fel da chi'n gweld, mae'r bryd Gwartheg Duon Cymreig wedi altro yn ofnadwy dros y blynyddoedd, wedi dechrau mynd yn fwy modern, magu dipyn bach o chwatar ôl, lly. Ac yn heffer drwsiadus iawn, ac ni'n gweld Hugh yn y canol wedyn, Hugh Jones. Dyna hi, Hugh yn wyneb cyfarwydd yn y sioe haf, ac yma yn y ffair ea, ac mae hon yn glamp o heffer wedyn, mae gig fyna, does? Oes, mae yna gig da, eitha lle da ni hefyd chwarae teg, a mae Hugh yn gefnogwr da ar y sioe yma. Ydy. Hugh wedi cael pelen fyna. Ond mae fe'n oreit, ydy, mae fe'n iawn. A wedyn, ni'n gweld ar y pempella wedyn, heffer Elgan a Siwan Evans, Elgan Tinant o dal y bont. A mae hon yn glamp o heffer fyd. Dwi yn lwco hon yn fawr iawn. Mae yna hyd dau ddifyd yn does ar llinell top na ar hyd y cefn. Oes, mae'r safon yn wych. Fel mae pethau mynd yn ei blaenau dros y blynyddoedd dwytha, mae'r Gwartheg wedi altro yn ofnadwy. Ac yn beirniadu mae Mr Mike Rowlands eto yn ŵr profiadol wedi bod yn cystadlu yma yn y ffair ea ers blynyddoedd lawer o fferm Dolwen ym Mhywys. Fydd Mike yn chwilio am dipyn o gig a pwer yn bydd. Bydd. Mynd yn ôl at Gwartheg, mae di'n anos dros y blynyddoedd wastad efo cic dan enw a stylish. A dyna ni Mike yn mynd o gwmpas I waith ac dosbarth da iawn fan hyn ar ddechrau'r ffair ea. Tair heffer ddi Gymraeg o safon uchel iawn yma o flaen y beirniad. Ac edrychwn ni mlaen I weld le mae'r garden goch na mynd yn y man. Aled am y tro, diolch yn fawr I ti. Diolch. A wedyn ddwn ni nôl falle Alun unwaith. Achos dwi'n yn siŵr beth yw patrwn I feirniadu fe, so wyl... Hot o swbod. Falle wneith ei hela nhw I gerdded eto, falle ddim. Mae'r ffair bach o wahanol fyna. Sy'n ni'n meddwl cerdded a'r gosod nhw mewn I lein neithe, if that makes sense. Fi'n credu Al. Mae bob judge yn gallu bod yn wahanol nhw Aled, so mae'n job... Ne. Unwaith welwn ni'n neud un clas, byddwn ni'n gwybod beth yw I... what's his style. Ti'n cadw'n iawn? Ie, fi'n gwyd, diolch boi. A ti the? Ti'n oed boi? Gwyd boi. Ai. Prysur? Oes, nath Lowry golli thaid. Mae'n ddrwg dy fi. Gwta mis yn ôl, a wedyn o angladd di sadwn, wedyn si aros adra ddoe, lle dod lawr. Wrth gwrs, ie. Peth gyntaf bora fa. Mae'n ddrwg dy fi. Mae'n dod fory, dwi'n meddwl. Sean? Ne. O 90, cofio, mae rhywun yn disgwyl bod nhw'n byw am byth. Mae dal yn Sean wedyn, tywod. Ne. Bod ti'n gwybod, dwi'n dal yn erbyn. Ie, hollol. Da. Ti'n gynnes? Siana? Siana? Siarad? Ciao. Ne bai de? Good, iawn. Joio? O, mas raw. Iawn? Iawn, boi. Da iawn. Siwch chi boes. Da iawn chi weddol. Weddol o'ch dau. Dau ddrwg fan hyn. Dau ddrwg fan hyn, Aled. Boes ddrwg fan hyn. O, watch on. Right, okay. Ivan, stand by.
Wel, croeso nôl ato ni yma i gylch y Gwartheg ar gyfer y dosbarth cynta yn y ffair eleni i'r Heffrod Duon Cymreig. A mae yna dair heffer arbennig iawn yma o flaen y beirniad Mike Rowlands o fferm Dolwen Powys. Heffer o Gwm Tir Mynach sydd yn arwen y llinell ar hyn o bryd. Hugh Jones wedyn yn yr ail safle ar hyn o bryd. Ac Elgan Tinant yn y trydydd safle. Mae wedi tynnu'r heffer Elgan i fewn i'r safle cynta. Aled Roberts sydd gyda fi o Geirwen. Aled, dwi'n am syndod felly nag yw? Nac di, chwarae teg. Mae Elgan bob tro wastad efo anifal da, llawn cig. Fel da chi gweld yr heffer hon gyno. A hi o digwydd bod y heffer tryma yn y clas. Mae jyst dros 600 kilo, 604 kilo, felly mae'n pwyso'n dda fyd yn dwi. Ne. Mae yna dair heffer arbennig iawn ma. Fydde'n gwneud buwchod magu da iawn yn bysyn nhw. Bysa mi fysa nhw. A Hugh Jones sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd. Mae Rowlands jyst yn cael ei ddwylo arnyn nhw unwaith eto. A jyst yn ei siŵr bod wedi gwneud y peth cywir. A bod wedi misio dim byd yn dyfaled. Ia. Ond dwi'n meddwl fi ddim byd heibio i Mike na neith. Na, dim llawer. Dim llawer heddiw ti. A heffer o Gwm Tir Mynach. Dwi'n cael chydig o drafferth yn ei setlo hi, ond mae'n anodd yn mae'n awyrgylch hollol wahanol i'r Gwartheg. Dwi'n flaen y goleadau, o dan y goleadau, coflan yr holl bobl yma. Mae shed fel un o'n hollol wahanol i shed ffarm. Ydy, mae ar blawd llif sydd dan ni trad ac yn y blaen. Mae'r holl beth yn wahanol. Ne. A war y teg, maen nhw'n gwneud gwaith gwych yn ei dangos nhw'n ei harwen nhw fan hyn. Dwi'n meddwl mai dyma fydd y canlyniad terfynol. Mike jyst yn mynd yn ôl unwaith eto. A mae e'n newid, dwi'n meddwl, Deo a Hugh o gwmpas. Ydy, yr heffer o Gwm Tir Mynach fyny i'r ail safle. Ie, lla bod y mymryn bach twtch gwell o cyfar o fraster ar heffer Gwm Tir Mynach falle. Oes yna newid pellach am fod, tybed? Nag oes, mae Mike i weld yn hapus. Ydy, mae'n edrych draw at y stiwardiad. Barod am y garden goch. A dyna ni, ysgwyd llaw. Elgan wedi cipio y garden goch. Carden goch gyntaf Fairia 2025. Aled am y tro, diolch i ti am dy gwmni. Ac edrychwn ni mlaen nawr at y brydiau cyfandirol wrth gwrs yn sy'n mynd ad y fryd di. Mae'r Heffrod limbs a'r glas ac yn y blaen i ddod. Felly, digon o gyffro ar y ffordd yma yn y cylch Gwartheg.